Minis, nhos ba ta entra. Kenha ki sta oli nes ora li nhos ba ta entra. N sen faze un pikenu live gosi li pamodi tipu i sesta fera li foi dia pior di nha vida. Sesta fera li foi dia pior di nha vida. Foi dia pior di nha vida. I N staba ta xinti mal, N staba un bokadinhu kansada i ku txeu dor di kabésa, dor di korpu. Pratikamenti N fika duenti, nhos ata intende? Duenti é dor di kabésa pa pé. I N ka staba na kondisons 100% di di faze live, N staba meiu dizorientada, mas i tive motivus i au mesmu ténpu N staba konsentrada, komu sénpri N foi. I mi N fla N primeru lugar, obrigadu tudu kes famílias, tudu kes famílias ki N ten pa ladu di nha filha, obrigadu nhos tudu família ki N ten pa ladu nha fidju matxu, Alixandri, obrigadu pa nhos tudu família Pa ladu nha filha Leandra, nha fiu femia. Obrigadu nhos tudu kes indimigus enkubertus. Obrigadu Maria Rodrigues ki ta sta na Merka. Obrigadu Margarida Candé, mas konhesida Maria Cruz, ki ta sta na Londres. Kes dua bruxa fitiseronas. Obrigada nhos tudu pa nhos luta pa nhos poi stadu purtuguês pa toma nha fidju tudu dos nhos ata intendi obrigadu nhos tudu ok fúria ki nhos tinha Inveja ki nhos tinha, maldadi ki nhos tinha, é pa nhos oia nha fidju tudu dos dentu di instituison. N ben da nhos parabens, ok? Aliás, obrigadu tanbe nha irma di mai ku pai, nos é dos. Obrigadu tudu kes primus ku primas ki N ten dentu Purtugal. Obrigadu di kurason. Obrigadu memu. So Dios ki ta rikonpensa tudu kes ben ki nhos faze pa mi. Nhos ta intende? Obrigadu nhos tudu, nhos tudu memu. N ta pidi nhos ki sta ta oia nes izatu mumentu li, si nhos ata obi-m dretu nha vos ta sai o nau, pamodi alves redi ta baxu. N ka ta konsigi sabe si sta sai son o ka sta sai son. Obrigadu pa tudu indimigu kubertu ki mi salamita N ten atraves di redi susial. Obrigadu. Ami sinplismenti N ta faze nha vídiu pa N divirti mi mesmu. Ami N ka txoma ningen pa ben nha tras. Nhos ta intende? Sin, si bu atxa ma nha vídiu é bo inportanti pa bo, bu ben odja-m pamodi bu kizer. Obrigadu pa tudu kes nhas indimigus na redi susial ki ta odia-m du nada. Ami N ka milionáriu, ami N ka riku, ami N ka midjór di ki ningen. N pode ser riku sin, pamodi kel folgu li ki N ata respira. Obrigada, Ricardo. Pamodi kel ar li ki N ta respira sima bo ta respira. Pamodi mi N ta fla N ten N ten ar pa respira vos pa N fala. Memu ki N sta duenti, o memu tenpu N sta di pe, N ta agradese Dios. Pamodi N sta ku vida, N ta anda, N ta muvimenta, N ta fala, N ta pode djuda nhas fidju. Pelu menu nhas fidju, alguns algen ki é ka nha fidju. Ok. Mas nhos fika ta ta sabe ma nhos ka da ku mi na txon nau. Nhos ta intende? Nhos munti djuntadu Nhos tenta kaba ku mi, má N sta firmi di pé. Nhos ta intende? Nhos sabe pamodi ki N ta fika ku más fórti inda? Pamodi mi N ten Diós ku mi na nha kurason. Nha fidju sta na instituison, es sta sai di la. N ta jura nhos ma es ta sai di la. Nhos ta intende? Nha fidju dja entra instituison, nha fidju ta sai di la. Ami é pilon di mudjer. Nhos ta intende? Ami é pikinoti dentu txon. N ka tivi apoiu di família na Eropa. N ka tivi apoiu di pai di fidju. N ka tivi apoiu di ningen. Nhos ta intende? Ami, Salamita, N ta tra nha fidju dentu di instituison. Ami é mudjer ki kustuma tra, N ta torna tra. Nhos ta intende? Nhos pode ba kaza korda. Nhos pode faze diabu sapatu. Pa nhos faze pa nha fidju fika la, ma nha fidju ka fika pa nhos, é ka Dios. Sa ta intende? Nhos fúria, nho bruxaria, nhos maldadi, nhos poi nha fidju kai di prédiu, ka sta nhos sabe. Nhos dizorenta nha fidju dentu nha kaza, ka sta nhos sabe. Nho poi go ti ki ba entra dentu instituison tudu dos. Dja nhos fika tudu satisfeitu o nau? Tudu satisfeitu o nau? I kes indimigas ki N ta tene na redi susial ki ta da-m denti, favor ki N ta pidi nhos, ka nhos komunika ku mi mas, ok? Ka nhos komunika ku mi mas, nhos sabe nhos é kenha, nomi pa nomi. N ka meste txoma nomi pa nomi. Si nhos komunika ku mi, nho ben da-m denti, N ta poi nhos nomi li si na redi susial mundial. Nhos sa ta intende? Pamodi di sinismu, basta! Di falsindadi, basta! Anhos é kanbadas di kobras venenoza. Nhos ta leba, nhos ta traze, ok? So pa N diklara li sinsin, nha fidju más pikinoti sta na stituison, ka faze nada nau. Atraves di nha filha, ki faze alguns atus, es leba tudu dos. Ami N ka mai ki ta trata mininu mal. Ami senpri N ta kuida di nha fidju desdi bersu. N kria nha fidju ti a tene Alexandre ti a te seti anu mi so dentu Purtugal. Ku ajuda ki stadu ta paga-m sin sen duvida. Ma senpri N invisti na nha fidju. Senpri N partilha ku nhas fidju. Ok, N ta mete tistimunha. Sugunda-fera Dios ka ta mata-m, N ta ba tribunal la Expa. N ta ba fala ku tribunal dentu tribunal. Pa es intrega-m nha fidju. Si es ten ki faze justisa, es faze ben fetu, pa mi N ka katxor. Ami é sidadon kauverdiana, N ta torna fla más un bes, ami é sidadon purtuges, ali memu ki mi é pretu, pretu ku orgulhu, memu ki mi é pretu, ya N ganha direitu sima N ka kes sidadon purtuges li. Purtantu, guvernu purtuges, Favor nhos intrega-m nha fidju di volta, ok? Sima nhos panha ki nhos leba nhos prende, pamodi é prizioneru é kativeru. Favor nhos da-m nha fidju di volta, ami N ka nhos skravu, ok? Skravatura kantu ki ben mundu N ka sunhaba naseba. Favor nha fidju é ka boneku, ami N ka bandida, ami N ka bandida. Ami N ka mai ki ta dexa nha fidju ku fomi pa ba vida di vaidadi. Mi N ten tistimunha ki é nhas vizinhasas, memu pesoas ki é di familia, sabe ma N ta luta, N ta batalha pa nhas fidju. Ate omi ki N pari ku el, ki ka ta djuda-m ku nha fidju, sabe ma mi N ka ta dexa nha fidju ku fomi. Ma mi N ta luta pa N kria nha fidju. Memu ku nha prublemas ki N ten di saúdi, N ka vira nhas fidjus nha fidju kosta nunka. Atus ki Liandra tenta kometi é atus ki N ka ken di nhos fidju, anhos ki é juis, adivogadus, nhos ta faze, nhos fidju ta faze tanbe. Nhos sa ta intende? Atus ki nha filha tenta kometi, N ka ker di nhos fidju na kel idadi la ta kometi. El é ka primera e ka última kometi erus i alguns difeitu na si fazi di idadi. Purtantu é ka mutivu pa nhos panha pa nhos ba poi na stutison. Hã? Komu nha Instagram ten pulisia di nha zona ki ta sigi-m, nhos ta intende kriolu perfeitamenti, o nau? N ta spera ma nhos ta toia kel direitu li, nhos leba propi la tribunal. Pamodi mi N ka tene medu ningen, N ka ten nada a perder mas. Nhos sa ta intende? N ka tene medu ningen, N ka tene nada a perder mas. Ok? Pamodi ami N tene kaza grandi sin, stadu ki da-m kaza sin. Pa N vive ku nha fidju suma N ka kel algen nhos ta da kaza. Atenson! Ha? E na lei ki sta li purtuges pa konkore kaza pa ganha un kaza, pa N poi nha fidjus dentu del. Ha? Ami N ta ganha nhos ajuda asin di dinheru. Pamodi mi é un duenti li na purtuges, N ta N ta konsideradu duenti purtuges. Ha? N ten nha direitu ganha nha dinheru tudu mes na nhos pel peranti lei. Ok? É ka pamodi N ten kaza di nhos, é ka pamodi N ten dinheru di nhos ki nhos ta ben toma nha fidju pa nho ba ku el nau. I nha fidju matxu más pikinoti ka kumete nun krimi ninhun. Falta ki nha fidju tivi na skola foi na épukas ki N tivi covid. Foi na épukas ki Liandra staba riba kama di ospital tudu partidu. N tivi ki dividi pa es dos. N tivi ki dividi pa es dos. Ami é un, mi N ka des. N gasta más di 200 eru di taxi pa N ka infeta ningen na rua pa ma djobe nha filha na ospital. Más di 200 eru di taxi. Ka bazofaria. Ka bazofaria ka mintira, más di 200 eru di taxi na fazi ki nha filha staba duenti. N ta karega Alixandri N ta leba la kaza nha mai pa nha irma fika ku el. O memu tenpu es ka ta kre djobe-m mininu di kurason. Ha? N fronta ku dos mininu dentu di Europa, ka parse ningen pa toma nha fidju pamodi ma nu tene virus, ma nu ta poi virus na ses kaza. Nha propi familia. Nha propi familia, nha propi irma di sangi rijeta toma nha fidju Alixandri pa po na si kaza pamodi ma sinon ma nu te virus ma nu ta pegal virus. Gosi e viaja e ba Kabu Verdi si vida, si virus sta pa panhal ta panhal na avion, ta panhal na aeroportu, ta panhal dentu di taxi. Ah pamodi nhos familias ki mi n ten di sangi nhos ka ta kre pa fla ma mi ma n ta koba nhos tudu. Mi n ka ta atxa ningen ta reza ki n ta koba nhos ka nun santu na altar. Ah nhos nunhu nhos ka ta stende-m mo na ora ki mi n prisiza. So oras ki morti dja ten, disgrasa dja ten, nhos ta ben stende-m mo. Nhos ten mundu ta djunta na mi, nhos ten pa nho ben parse pa nhos fla nos sa ten familia, sa é kel-li kel-la. Ma oras ki tudu mundu sai di nha bera ki bai nbora, nhos ten meti pa nhos intironpi na mei di kes algen ki é stranhu ki ta ku ben kuberta-m ta apoia-m. Nhos ta ben parse na mei di stranhu pa nhos da ma senpri ma nhos ta sta na nha meiu, ma nhos ta sta na nha ladu, ma nhos ta preokupa ku mi, ma nhos ta djuda-m. Ningen é ka obrigadu djuda ningen, ma nhos para di sinismu. Xega desa merda. Ok? Nhos para di sinismu. Nha propi familia ta abri boka ta flan, es ta tomau mininu 24 ora, es ta tomau mininu, ses pensamentu é ka na, pamodi es tudu es ta kontroladu, es tudu es ta fazen maldadi pa kosta, es tudu es ta dinunsian na CPCJ, es tudu es ta dinunsian na asistenti susial, pamodi es é kambada di invejosas, pamodi ami sala mi ta entra Europa, N tivi kabesa, N uza nha intilijensia. N uza nha intilijensia, N ten nha kaza, N ten nha ajuda na direitu di stadu, N luta pa N ten. É ka sima es ki trabadja txeu pa ten, ki tivi ki ranja omi pa apoia-s. Nhos sta ta intende? N ka foi nesisáriu a isu. Grasa seja Dios. Purtantu, ka nhos inveja-m. Purtantu, ka nhos kulpa-m. Nhos para di maldadi, pamodi un dia maldadi ta vira kóntra nhos anti nhos móre. Ve, maldadi ta vira tudu kóntra nhos ki sta faze mal a nha fidju. Nhos ta intende? Agora sua puta da merda di Margarida Candé, fitisera di merda boka suju. Kantu ki nha filha kai di prediu bu faze puta ki pari di vidju. Ah, bu faze puta ki pari di vidju bu manda boka o ma nta ba kadia o ma nha fidju ta ba instituison. Ok, dja bu ganha ne? Bu ka ganha nau. Pamodi nha filha dja ba instituison ku nha fidju matxu, N ta ba buska-s pa mostra-u ma mi é un pilon di mudjer. Ba ta intende? N ta mostra-u ma mi Salamita mi é pilon di mudjer. Panha kel vídiu li bu mete na katota bu mai más un bês. Ô ba intrega undi ku krê intrega. Ba ta intende? Ami é pilon di mudjer. Ba ta intende? N ta móre pilon di mudjer. Ami N ta mostra-u ma N ta toma nha fidju la otra bês. Ba ta intende? Pamodi N ka mata, N ka furta. Tribunal ka ten nada kóntra mi. Ka ten! Ka ten. Si es inventa kalúnia kóntra mi, es ta paga pa se língua. Pamodi N ka sabe si bu sabe ma kalúnia é krimi. Ok? Tudu kenha ki sta pur trás desa merda ta paga. Ba ta intende? Tudu kenha ki sta pur trás desa merda ta paga o sedu o tardi. Ok? Tudu kenha ki sta pur trás desa merda ta paga o sedu o tardi. Ok? O sedu o tardi. Tudu kenha ki sta pur trás desa merda ta paga o sedu o tardi. Si N fla, N ta torna fla, N ta torna ripiti, N ta torna tri-ripiti. Ok? Gosi, undi kes amigus ki ta da ma es é amigus? Ah, undi kes falsas di merdas, kambadas di filhas da putas, undi nhos? Nhos obi ma N fla na diretu, un bokadinhu di diretu ki N faze, ma nha fidju tomadu. Ka parse ningen ki fla-m oi. Ka parse ningen ki fla si Salamita N ta apoia-u. Ka parse ningen ki fla forsa. Undi nhos? Nhos dizaparese o nau? Pamodi nhos é kambadas di sínikas. Anhos é kanbadas di invejosas, di maldoza, má nhos sabe ma nhos ratxa kapiton, nhos pari fidju sima N pari. Nhos ratxa kapiton, nhos pari sikrê un mininu na txon. É pa nhos reza pa nhos fidju ka atinji na nada. Nhos ta intende? É pa nhos reza pamodi maldadi ki nhos ta faze oji na mi ta bai milhons kóntra nhos anti nhos móre. Nhos ta paga! Nhos ta paga anti nhos para kel últimu folgu na nhos vida. I na N ta móre nhos frenti inda. Nhos ta sufri, nhos ta lenbra na mi. Nhos ta intende? É ka praga nau, é lei di retornu di vida pa un pa todos. Nhos ta intende? Agora filha da puta di pai di nha fidju, Hugo Miranda, mas un bes, ah, stive na Portugal, ben di França pa Portugal, un granda filha da puta, N ta fala del mas un bes pamodi el ka ta kre pa fla, ben Txiga frenti di si fidju, ka koraji panha si fidju pa e pasia nen un dia, sai ben bai ben bai bandidesa pa li pa la, panha avion perdi Kau Verdi. Ba rabenta dinheru na Kau Verdi ke ten kondisons di toma se fidju ke sabi kuze ki sa ta pasaba dentu Purtugal. E ben ti txiga e oia si fidju, e ka apoia si fidju. Ninhun di si familia ki N pidi ajuda si tias. Ninhun rijeta nha fidju pa es toma nha fidju pa raiba mi es ten sima xuxu. N ba ku nha fidju dentu kaza di si avó, si avó sa duenti sin, e mostra-m aparelhu ke tene na brasu sin, kaza di se bizavó, se bizavó tene kaza grandi, E tene algen ki ta pagadu, ki ses fidju ta paga pa ta konta del. N ta intende ma e sta duenti. Si avó akridita ma si avó na idadi ki tene, 80 i tal anu, ô 90 i tal kuazi, abri boka fla Salamita, N ka ta fika ku Alixandri nen un dia na nha kaza. Ha? N ba pidi-s apoiu na kes ki sta má novu pa má bedju. Nunhun ka apoia nha fidju. N ben so fla nhos ma N ka skese nau. I nen ma N ka ta skese. N primeru é pai di nha fidju. N ka ta skese nau. Ok. Hugo, N primeru é bo ki N ka ta skese di bo. Mas un bes bu faze nha fidju baxu di tison. Mas un bes bu mostra ma bo é katota di omi. Mas un bes bu mostra bo é koka di pai. Ba ta intende? Nunka foi pai di fidju pa nha fidju. Sempri bu ka gosta di Alexandre. Sempri bu ka da Alexandre proteson. Sempri bu ka da Alexandre amor di pai. Sempri bu bandona bu fidju. Ami N foi pilar di nha fidju. Na tudu, N pinta papel di mai pai ku mutu orgulhu. Abo nunka bu apoia nha fidju. N fika mutu obrigadu. Bu pari otu fidju di tras. Bu ta da di tudu. Bu tene otu mudjer na Kau Verdi, bu ta da di tudu. Ago mi é besta, ago po ben munta, po fai trosa di algen. Ami bu ka ta munta mas, po fai trosa di mi. Ba ta intende? Bu ta intende? Pamodi argen ki ka gosta di nha fidju, Ka meste gosta di mi, pa N ka ta gosta di bo tanbe. O memu tenpu ku ta odia nha fidju, é si ki N ta odia-u tanbe más di ki tudu nes vida li. Pa ntende, ami nha fidju é primeru lugar. Ami nha fidju ka sa, omi ka sa frenti nha fidju nunka. Tantu ki omi ka sa frenti nha fidju, ki mi N ka ta po frenti nha fidju nunka ti bu more. Bu ta xinti na peli. Bu sabi propi ma N ka ta po frenti Alixandri ti bu more. Nen bo nen un di kes lotu omi ki N ten o N ta ten o N ta dexa di ten. Primeru é nha fidju, ok? Mas abo Hugo, anti bu more, bu ta sufri. Ma bu ta sufri propi. É ka praga nau. Ken ka nhos tenta fla ma sa pidi praga nau. Antis bu more, abo Hugo, bo é ka algen. Abo é ka omi. Abo é ka pai. Abo é ka nada. Abo era di kes tipu di omi pa ka riproduziba fidju na bu na bu na bu kabadura, pa bu ka ta konsigiba poa mudjer prenha, pamodi bu ka meresi pari. Ba ta intendi? Pamodi bo bu ta pari, bu ta skodje, bu ta pari, bu ta distrinsa. Bu ka ten sentimentu di pai pa un fidju. Ba ta intendi? Bu ka ten sentimentu di pai pa un fidju. Ok. Bu atxa ma é dinheru ki é tudu na vida? Nau. Pa primeru bes bu da-m 200 eru pa N poi adivogadu. Nunka bu da Alexandri nada. Pamó bu odja nfrontadu, bu ka kria nen stikaba. Kantu ku odja ma N ata bindi nha bens di dentu kaza, bu fla N ta da-u duzentus iru. Inda ku manda boka ku tudu injúria. Ah? Bu manda-m stenta iru, ki N brinka ku bo N fla-u manda-m dinheru N ba ranja kabelu etc. Pa pumeru bes, pa pumeru bes na vida des ki N konxe-u, más di des anus atras bu da-m stenta iru. N brinka ku bo bu da-m el na sériu. Ah? Pamodi bu kria bu apruvetu. Bu sabia kuzê ku kria. Pamodi abo, bu dinheru ti oxi N ka konxe na nha mô. Pamodi bu sai ma mi é mudjer ki ka ta sta ku omi pa dinheru. Si omi kre N ta da-m sin di si vontadi. Ok, di si vontadi. Ago tudu kes algen ki ta faze live Ki N pidi-s pa N faze live kos ki rijeta pamo nhos sta midjor di ki mi nhos ka sta midjor di ki mi nau nhos ta intendi nho nu nhos ka midjor di ki mi ti nho more nhos ta intendi i mi si N pidi faze live ku nho N ka sta toma nhos sigidoris pamo mi sigidoris kes ki N ten si kre un gran dja txiga-m i mi N ka ta ganha nada na youtube sima nhos ta ganha nen ku instagram nau Ami N ta faze nha video pur fazer, pur diverson. Nhos ta kunfundi go. Ken ki ten más sigidoris ku ken ki ten ménus sigidoris. Ami N ka sta na konpitison ku ningen. Sinplismenti N ta faze nha live pa N badja, pa N kanta, pa N divirti, pa N xinti ben ku mi mesmu. Ok? Más nada. Agora é un merda di konpitison na internet. Ah? Bu ka ta poi argen na bu live pamodi bu sta xinti superior di otu algen. Ka ta da nhos vergonha nhos kabuverdianus na mumentus di ajuda ningen ka ta parse pa ajuda na mumentus di fofoka tudu mundu ta parse ta da lingua ka ta da nhos vergonha pa N sabe ma N ta disliga kamera gosi li N ta atxa mas di 2000 i tal algen ta oian tras di kamera ka ta da nhos vergonha ah nhos ta sai nhos ta ba manifesta pa kosta nhos ta sai nhos ta partilha pa kosta nhos sabe si N ta oian nhos un munti na kosta ta oian. Kanbadas di infilis, kanbadas di mal amadus, kanbadas di signus, sig, signus i falsus, kanbadas di finjidus. Má si ki nhos ta fika, pamodi aki si faxi, aki si paga. Sô un kuza ki N ta alerta nhos, N ta ba buska nhas fidju. Nhos sabe pamodi ki N ta ba buska nha fidjus? Pamodi un, N ka agridi nha fidju. 2, N ka maltrata nha fidju. 3, N ka mata nha fidju. 4, Nha fidju ka ba nun kau pamodi maltratu. Es ka ten nada kontra mi. 5, N ta manxe na tribunal sugunda-fera. 6, N ta toma adivogadu N ta leba. 7, N ta mostra prova ki N ten pa N toma nha fidju di volta. Nhos ta intende? Pamodi mi dja N entraba nisu un bês, N konxe justisa, N sen mó ki N ta anda ku justisa. Nhos ta intende? Ami é mai, nunka N ka pode tradu nha fidju injustu. Nhos ta intende? Pur isu N ta bai na tribunal, N ta mete kexa di es tudu, di kabésa pa pé. N ta rabenta ku es, pamodi próva ki N ten di es N ten sufisienti pa N rabenta ku esa merda toda. Nhos ata intendi? Purtantu ami argen ka konxe-m, e pa libra-m antis di mexe-m. Nhos ata intendi? Asistenti susial ki faze relatóriu falsu kontra mi, e ten ki ta paga. Asistenti susial ki faze relatóriu kontra mi, e ta paga pa krimi ki e kumete. Kel juiz ki manda toma nha fidju, e ta paga pa krimi ki e kometi. Kes pulisias ki bai ki ba toma nha fidju ki ka prizenta-m ordi judisial ki liga-m so pa tilifoni ki es ba toma nha fidju na skola ta studa, es ta paga pa krimi ki es kometi. Pamodi mi N konxe nha direitu, N konxe lei. N ka ten skola altu, ma N konxe nha direitu, N konxe lei i nhas diveris. Na kel poku skola ki N ten, dentu di Europa, N sen mo ki lei ta funsiona. Ki es pensa ma es djunta pa kosta, ma es ataka pa kosta, ma es ta toma nha fidju pa ba ku el, ma ta fika la, ka ta fika la nau. N ka ta dexa, N ka ta dexa pa nha fidju fika na instituison, N ta panha-l N ta dixi ku el Kau Verdi. N ta fika ku el la Kau Verdi te da omi. N ka ta kusta-m nada. Nhos ata intende? Pa nhos odja nhos ki é nhas indimigu, ki nhos ataka-m, ki nhos da lingua mal di mi, ki nhos ba faze merda kontra mi na internet, ten algen ki faze kuzas kontra mi, ki leba pa tribunal, ki leba pa astenti susial, nhos ta paga sima Deus ku se seu. I mi, N ta diskubri kenha é nhos. N ta mete nhos tras di gradi, pamodi nhos ten ki ta paga pa nho lingua, nhos ten ki ta paga pa nhos kalunia, pamodi ami N ka ta matrata nha fidju. Ok. Ami N ka ta mata nha fidju. Ami N ka faze krimi a nhas fidju. Nhos sa ta intende? Tudu merda ki nhos faze nhos atxa ma nhos dinunsia anonimu ma ka ta sabedu. Ta sabedu un dia. Nhos dinunsia anonimu N ta diskubri, N ta poi advogadu N ta diskubri. Sa ta intende? Nhos ta koka djuntu ku asistenti susial. Mi ki fla nhos. Pamodi mi N ka ta mete ku nhos fidju. Ami N ka ta mete ku nhos fidju. Ami N ka ta mete na nhos vida. Ami N ka ta mete ku ninhun di nhos fidju ki nhos pari ti oxi. N pode ten mil difeitu, má N ka ta bai pa má dinúnsia ningen ku si fidju. Ki otu nton é pior di ki di meu. Otu suju, otu kaza suju, otu mariadu, otu ta dagi ti na si fidju na karin di roda. Gosi N ta mostra nhos ken ki é diabu. Nhos ta intende? Sima nhos dinúnsia di meu ki nhos konta mintira, ami go N ta dinúnsia ku kuzas ki é rial. Nhos sta pegadu na fraga nhos sta kadia ih mininu ta xtitison ka nho meti ku mi dja n aviza mas di milharis di bes pa nhos ka meti ku mi ma nhos ten fidju sima mi n ten dja txiga ora di ataka nhos fidjus tanbe pa nhos xinti na peli ma dor di mai é dor di mai n ka meste sta ta grita sta ta txora 24 ora pa mostra nhos sufrimentu di mai nau ok gosi n ta kumesa ta ataka nhos nhos ki é nha indimigus. Ta ataka na nhos fidju pa mostra nhos ma é ka sabi. Dinúnsia ki N ta faze nhos na CPCJ, dinúnsia ki N ta faze nhos na tribunal, nhos ta koka. Nhos ta intende? Nhos sabe pamodi nhos ta koka diferenti di mi? Pamodi nhos é verdadi. N ta poi nhos ta pegadu na fraga. Nhos ta intende? Kes putas ki ta bende drogas, Nhos kuradu ku mi. Nhos ta intende? Kes bandidas ki ta kunpra kuzas furtadu na ladron, es é ladron sima kes ki ta furta kunpra kuza furtadu. Kes puta ki ta pari ta dagi, ta foga mininu, ta da kabesa na paredi, ta faze diabu sapatu. Nhos sta pegadu. Nhos ta fla Salamita e flaba na live ma e ta vinga di tudu kes algen ki faze-l mal. Abo oras dia ki kuza kontisi ku bo, bu ta lenbra ma é mi logu. Ba ten nada faze bu ka ten. Ka ta intende? Nada faze bu ka ten, bu ten ki ta faze ku justisa. Sima bo bu pon na justisa, e si ku ta ter ku justisa. Hã? Propi familia di nha fidju, pa ladu pai di nha fidju, hum? Algen ta pidi-s ajuda, ta rejeta ajuda. Ta rejeta ajuda, tudu ku kondisons di toma bu fidju pa uns tenpu pa esi mininu ka ta xtitison tudu algen rijeta nha fidju ami nha fidja ka diabu ami nha fidja é algen sima un kaker algen nhos ka ten kurason nhos ten kurason pretu anhos é diabu nhos é ka algen anhos nhos é oku pa dentu nhos é tudu podri stragadu pa denti anhos é un ser umanu runhu Anhos é un ser umanu ki é tudu stragadu. Nhos ka ta intende. N ka sabe nen nen expresa kuzê ki nhos é, pamodi nhos ka ten palavra pa nhos. Nhos ka ta intende. Nhos é un menti podri. Anhos nhos kurason é oku. Nhos torna fla ma N koba nhos. Pamodi u ki N ata fla nhos é verdadi, verdadi ta duê. Nhos maior rivolta di mi ki nhos ten ku ódiu pa nhos vinga di mi. Nhos sabe kuzê? Na nha fidju ki nhos sai ma nha pontu fraku. Nhos ten ódiu di mi pamodi mi é papu retu ku nhos? Ami N ka ta papa nhos nada, pur isu ki nhos ka gosta di mi. Ami sénpri N da nhos diretu na vida. Nhos sa ta intende? Sénpri nhos fla, N fla nhos, nhos tenta umilha-m, N responde nhos na óra. N ka papa nada, algen si ka gostadu del. Má ki safoda! Basta Diós sta na nha ladu, sikrê ninhun ka sta di nha ladu. Nhos krê gó pa nhos odjaba mi ta txora? Ta ben txora, ta ben inplora. N ka ta txora pamodi kel ki N txora, N txora. Ba ta intende? Ami Salamita N ta luta indimigus, famílias indimigus, família no, Satanás. N ta toma nha fidju, ok? N ta toma nha fidju. I ka nhos tenta diriji-m palavra. I N ka spera nhos nen na nha interu ki N móre. Ba ta intende? N ka spera nhos, nen na nha interu, ó ki N móre, pa nho bari pa nhos fla grasa seja Dios. Ok. Agora, tudu kes algen ki faze-m mal di ladu nha família, di nha sangi, família di nhas fidju, tudu dos, vingansa ta kai. Nhos sa ta intende? Vingansa, nhos pripara. Nhos ten fidju, Nhos tinha ki pensaba antis di nhos postadu toma nha fidju, pamo nhos pensa ma N ka ta sabe, ma mi é ton burra tapada ki N ka to é nho maldadi nau. N é nho maldadi tudu. N dexa é nho, N dexa pa N oia ti undi nhos ta txiga ku nhos maldadi. N dexa pa N oia ti undi ki nhos ta txiga ku nhos maldadi, N ta kaba ku nhos moku. N ka ta suja nha mô nau. Se kuzê? N ta dinúnsia di nhos ken ki ta bende dróga ta ba kadia, ken ki ta lagi na se fidju ta ba kadia, ken ki ta dexa se fidju el sô dentu di kaza ta ba kadia. Tudu nhos, N ta poi nhos pegadu na fraga ku pulísia dentu nhos kaza ban. Ka nhos ragala odju ó ki txiga na nhos novu, ki frónta txiga na nhos. Nhos lenbra di mi, ma nada faze nhos ka ten. Nhos ta intende? N nanse pa N móre. Pamodi ken ki mexe ku nha fidju, mexe ku mi. Nhos ta intende? Ken ki mexe ku nha fidju, mexe ku mi. Nhos ta intende? Nhos poi odju ku nha fidjus di tudu manera. Nhos poi odju ku nhas fidju di tudu manera pa sai di djuntu ku mi, pamodi nhos é invejozus, nhos é maldozus. Ah, nhos tudu nhos ta odia-m. Nhos ta odia-m, ladu nha sangi ta odia-m. Ladu di sangi di família pa ladu tudu dos di nhas fidju ta odia-m, ta inveja-m sima ki mi é milionáriu, sima ki mi N ten kuza na mi ki ta pertuba so pamodi úniku kuza mi é diretu ku algen, ami é ton klaru ku algen, ami N ka ta papa-s nada, N ka ta seta ses umilhason, N ka ta seta ses abuzu ki es ta kre abuza na mi psikulójikamenti. Otu tia kustuma briga ku mi ta agridi-m, ki N ka ta txiga di labanta mô pa N da-l, ta da-m ta da, ta fla, Ah, ma mi ki da-s. Ah? N ka spera nhos na nha vida más, nen si N móre. N ka meste nhos na nha intéru, pamodi N ta móre oxi, manhan nhos ta móre. Ningen ka ben pa fika. Ka ten riku ki ka ta móre, ka ten póbri ki ka ta móre. Sima N fla nhos, dja txiga óra di N ataka nhos, pa nhos odja ma ta duê, ma mexe na fidju di kada un, ma ta duê. Nhos sa ta intende? Dja txiga óra di ataka nhos, ka di bóka pa fóra no, N ta avansa própi. Tudu kudadu é poku. Nhos fika di odju, nhos fika atentu, pamodi nhos ta koka pior di ki mi. Nhos sa ta intende? I mi nhas fidju sta na stituison, N ta buska ami é pilon di mudjer. Nhos sa ta intende? Nhos ka ganha nau, nhos fúria, nho bruxaria, nhos diabisa é pa mininu entra, dja entra, e ta sai. Nun mininu ka ta entra na stituison pa vida toda, kela ki nho meste dexa di ser tola. Invejosa, maldosas. Nun kriansa ka ta entra na instituison pa restu si vida. Nhos sa ta intende? Kela ki nho meste rasiosinaba antis di nho fazeba maldadi. Modi ki un pekador ta deta ta durmi si sonu trankuilu na faze mal a un kriansa, dinunsia kriansa, inventa algu di ri ruin, djunta ku asistenti susial, djunta ku skola, ba da lingua, ba da lingua pu maldadi pa atinji nhas fidjus. Ma N sa forti i firmi, N ta tra nha fidju di la. Nhos ri na kosta, nhos da palmu, nhos grita vitória, otu po kotxi po badja, otu salta, ri, ta manifesta. Mas ami é intilijenti, kiridu, kirida, ami é. Un dia mininu ta instituison, un dia algu di ruin ta kontise ku bu fidju. Atendenti? Memu ki e ka parti nun kau, memu ki e ka kai di prediu, un dia e ta more, o di kama, o detadu, o sakedu o xintadu. Pa bo e ma mandon na mundu ka ten. Purtantu, se pamodi ki N ta fala isu? Por rasiosina ma pamá bu faze algen mal, ma ka ta leba-u lugar ninhun. Bu ta faze-m mal, bu ta more simé. Bu ta faze-m ben, bu ta more simé.